Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma shrah bil Qur'anil azim sudurana wa yassir bihi umurana wa hassin bihi akhlaqana wa nawwir bihi qulubana wa quburana bi rahmatika ya arhamar rahimin, amma ba'. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan izin dan limpah kurnianya dapat sama-sama sekali lagi kita bertemu di dalam majlis ilmu kita pada malam ini, insya-Allah. Pertamanya kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana Allah Taala berikan kepada kita kesempatan, peluang dan ruang untuk kita sama-sama berada pada malam ini. Yang mana dapat mendengar, ambil masa sedikit untuk mendengar sedikit peringatan daripada daripada saya, yang mana mudah-mudahan jadi pengajaran untuk diri saya terutamanya. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita rafa'kan syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang mana Allah Taala berikan kepada kita nikmat kehidupan yang sejahtera, yang aman, yang masih lagi tenang, maknanya dalam ruang lingkup kita. Kita dapat bersama dengan ahli keluarga kita, dapat bersama dengan anak-anak kita, dan saya ucapkan takziah kepada yang telah kehilangan dengan sebab penyakit, dengan sebab COVID dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kebaikan kepada mangsa-mangsa COVID, dan kita doakan mereka kuat, mereka tabah dalam mengharungi cabaran, ujian, mehnah, tribulasi yang Allah Ta'ala sedang uji kita pada hari ini. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung balik dalam perkongsian kita yang lepas, dalam pengajian kita dalam kitab Sulamut Taufiq, yang mana pada sesi yang lepas kita bincangkan tentang Al-Hasad, tentang dengki. Dan insya-Allah hari ini kita akan tengok apa yang disebut oleh pengarang kitab pada kita, wal mannu bis sadaqah, kata dia. Wal mannu bis sadaqah wa yubtilu sawabaha wal israru ala zambi. Apa kata pengarang? Maksud dia menyebut-nyebut kebaikan sedekah, insya-Allah. Wa yubtilu sawabaha kepada peminta ataupun penerimanya, dengan mengatakan saudara tidak mau menolong aku, sedangkan aku dah tolong kamu, dan sebagainya. Wa yubtilu sawabaha wal israru ala zambi, menyebut-nyebut kebaikan sedekah itu dapat meleburkan pahalanya dan membinasakan dan membiasakan mengerjakan dosa. Seulang, wal mannu bis sadaqah wa yubtilu sawabaha wal israru ala zambi, iaitu menyebut-nyebut ataupun mengungkit. Mana kita nak sebut tentang ungkit, suka ungkit, mengungkit. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, dalam juzuk yang ketiga, dalam ayat yang ke-264, Allah Ta'ala nyatakan apa? Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal aza kalladhi yunfiqu malahu ria'an nas wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famasaluhu kamasali safwanin alaihi turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda
la yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Sadaqallahul aliyul azim. Yang mana Allah Ta'ala sebut pada kita, ingatkan kepada kita, wahai orang-orang yang beriman, kata dia apa? Janganlah kamu merosakkan pahala sedekah kamu dengan menyebut-nyebut dan menyakiti perasaan orang yang menerima sedekah kita kerana riya kepada manusia yang tidak beriman pada Allah dan hari akhirat. Dengan sebab harta yang didermakan, harta yang disedekahkan, harta yang diinfakkan. Perumpamaan itu, famasaluhu kamasali safwanin alaih, kata Allah Subhanahu Wa Taala, umpama apa? Seperti batu yang licin, yang di atasnya terdapat debu, kemudian batu itu ditimpa hujan lebat, maka tinggallah batu itu dalam keadaan licin kembali. Mereka tidak memperoleh apa-apa yang mereka kerjakan. La yaqdiruna ala syai'in mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Dan Allah Ta'ala tidak memberi petunjuk kepada orang-orang kafir. Tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kalau kita lihat dalam tempoh pandemik, dalam tempoh sekarang ni, Masya Allah, ramai kan bagi ambil peluang untuk bantu jiran, bantu saudara, bantu keluarga dan sebagainya. Tapi ingat, supaya apa? Berhati-hati. Supaya apa? Pahala kita tadi tak dibinasakan dengan sebab sikap kita yang suka mengungkit-ungkit. Sikap kita yang riak tadi, nak menunjuk-nunjuk. Bagaimana? Bila ada sikap ni dalam diri kita, 4 perkara ataupun 4 akibat pada orang yang suka mengungkit dalam kehidupan dia bila mana suka memberi. Memberi ni bagus, Masya Allah. Sedekah ni perkara yang bagus. Bagaimana Allah Ta'ala ceritakan dalam Al-Quran, orang munafik berusaha nak menyelamatkan diri mereka, nak untuk bersedekah. Kan? Nak untuk bersedekah. Bila mana apa? Bila mana Allah Ta'ala, kalau Allah Ta'ala berikan kepada dia peluang untuk buat kebaikan. Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Kan? Bagaimana dia merayu kepada Allah kalau dilewatkan supaya dia boleh mengerjakan sedekah dan dapat tergolong dalam golongan orang-orang yang soleh. Akan tetapi bila mana ada penyakit, ada sikap yang suka mengungkit dan sebagainya, membinasakan sebagaimana kamasali safwan alai turab fa asabahu wabilun fatarakahu salda, habis. Kan, umpama batu yang licin yang mana ada debu atasnya, habis, binasa. Kan, kalau bagaimana kita tengok dalam hadis Nabi SAW, dengan sikap riak kita yang suka menunjuk-nunjuk cerita tentang kebaikan kita, kan, umpama api makan, api dalam sekam habis. Kan, umpama penyakit-penyakit semikian. Maka apa 4 akibat yang akan dikenakan, ataupun 4 akibat, 4 perkara yang menyebabkan senang cerita tidak ada keberkatan, ataupun akibat dia lah, akibat daripada suka menceritakan kebaikan sedekah dia, aku cerita dekat situ, dekat sini cerita, dan tak perlu sebenarnya. Tapi kena hati-hati, kan? 4 perkara tadi apa? Yang pertama, hati penerima tadi akan jadi hancur luluh, jadi tak jaga, kan? Mungkin pada dia nak menerima ni satu benda yang berat, aib pada dia, kan? Mungkin setengah orang dia tak kisah, tak apa, ambillah gambar. Tapi setengah orang dia tak suka, kan? Nak bagi, kalau tak nak bagi, sudah, tak apa. Nak bagi, tak payah nak gambar-gambar, tapi terima seadanya, dah selesai. Mungkin ni kena jaga yang pertama. Yang kedua, bila kita suka mengungkit ni, orang-orang yang miskin, orang susah ni, dia tak suka nak menerima pemberian kita. Nak pemberian daripada orang yang suka mengungkit. Kan? Sebab apa? Dia cerita, orang-orang susah ni bila apa bendanya, perangai macam ni, kan? Tak bagus. Dan yang ketiga, yang mana kita kena ingat, harta ni bukanlah pemilikan kita. Harta ni Allah Ta'ala lalukan dekat kita untuk bantu orang lain. Harta ni Allah Ta'ala lalukan dekat kita untuk kita bantu orang lain. At least apa? Ahli keluarga kita.
ahli keluarga kita. Maknanya, maksudnya seolah-olah orang yang suka mungkir ni, seolah-olah dia rasa bahawa harta itu adalah hak pemilikan mutlak dia. Sedangkan tak, hanya sekadar lalu semata-mata. Lalu je. Tumpangkan sekejap. Contoh kita kan, tengah gaji ni kan, awal minggu, awal bulan, tengah gaji, kan, sekejap lagi nak bayar apa? Nak bayar rumah, nak bayar kereta, kan, walaupun moratorium, tapi ambil yang separuh, bayar juga separuh. Rumah, kalau yang kerajaan, hak menelur dengan kerajaan, dengannya tak dapat, kena bayar. Lepas tu, untuk nafkah isteri, bagi, untuk tabungan anak-anak, tetap jalan, kan. Lepas tu dah tengok, dompet tak ada, kan. Untuk suami-suami ni, selalu berlaku macam tu, kan. Singgah dekat dompet kita, kan. Singgah dekat wallet kita, singgah dekat pushback kita. Lepas tu, bila nak check balik, nak tengok, nak beli keperluan untuk diri sendiri, dah tak ada. Masya Allah. Baik. Dan yang seterusnya, mereka ini tidak mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala akibat daripada perbuatan yang mereka lakukan. Sebab itu tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sedekah merupakan suatu amalan yang sangat terpuji. Bahkan banyak Allah Taala sebut di dalam Al-Quran, baik sedekah, baik zakat dan sebagainya, satu amalan yang sangat membantu masyarakat kita. Bahkan lebih-lebih lagi dalam keadaan sekarang. Lebih cumanya sedekah tadi dia jadi tidak baik bila mana kita mengungkit-ungkit sedekah tadi. Sebab tu disebut pada kita wa yubtilu sawabaha wal israru ala zambih, dan ianya menyebut-nyebut kebaikan sedekah tadi, yang mana ianya boleh meleburkan pahala tadi, pahala sedekah tadi yang sepatutnya melipat kali ganda, 700 kali ganda, bahkan lebih, kan. Ianya membinasakan pahala sedekah kita dan membiasakan orang yang bersedekah tadi untuk melakukan dosa. Masya Allah. Baik tuan-tuan muslimin muslimat dirahmati Allah sekalian, cukup sekadar ni untuk kita pada hari ini, satu tajuk yang mudah-mudahan memberi suatu pengajaran bagi kita dan menjadi iktibar untuk diri saya dan kita semua. Saya mohon maaf sekiranya terkasar bahasa terlanjur dalam perbicaraan. Mudah-mudahan tuan-tuan sekalian, ibu ayah memaafkan saya dan kita semua dimaafkan, diampunkan dosa kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.